ntoo, cas nws ntsej muag pes cov txuj ci zoo kawg li os. Yog mas, zoo kawg ib mus sim seb. Ua tau zoo heev. Koj ua tau zoo heev. Koj txuj ci siab kawg, wb xav tuaj sim koj seb. Neb yog li twg? Koj ua tau zoo kawg li os ntsej muag. Neb tuaj muab twg los? Neb tuaj muab twg los? Ua li cas neb los tau ni? Ob tug koj tso. Ob tug phooj ywg, neb tuaj mus qhov twg los? Cas neb txhob tuaj txog. Ob tug phooj ywg, neb tuaj mus qhov twg los ua cas neb ho tuaj txog ntawm kuv thaj chaw ntawm no? Wb ces koj tseem tsis paub thiab los? Wb ces txawm yog ob tug uas nyob rau thaj chaw ntawm no ntag. Wb ces txawm yog ntsuag xyoob thiab ntsuag ntoo ntag. Li ntawd los? Ua li cas kuv tuaj txog ntawm no ho tsis pom neb? Kuv tuaj ua si txog tav no neb ho mas tawm los? Ntsej muag, koj tsis paub tias thaj chaw ntawm no nws yog wb thaj no los? Ntawm no wb ib txwm nyob hlob ntawm no tag nrho. Ntawm no cov xyoob thiab cov ntoo no puas yog wb li tag nrho? Koj tsis paub tias wb yog ntsuag xyoob thiab ntsuag ntoo no los? Neb hais tias yog neb li no, ntuj tsim teb chaws los muab tej xyoob tej ntoo no los rau peb noob neej nyob, ua li cas neb ho tias yog neb li? Tab sis wb ib txwm yug los nyob rau thaj hav zoov ntawm no, tej xyoob tej ntoo no, thaj chaw koj tsuj ntawm ko puav leej yog ib li tag nrho, koj tsis paub los? Koj tsis paub tias tej chaw ntawm no thiab tej xyoob tej ntoo no nws yog wb niam thiab wb txiv no los? Koj tuaj ntawm no koj tsis paub los? Kuv tsis paub, kuv tsuas paub hais tias kuv tuaj txog thaj chaw twg lawm ces kuv yuav tsum tuaj nyob thaj chaw ntawd xwb. Kuv yeej tsis paub tias yog leej twg li kiag li, vim hais tias kuv paub hais tias yog, vim hais tias yog ntuj muab los rau peb noob neej nyob, kuv yeej tsis paub tias leej twg li li. Yog hais tias leej twg tawv, kuv yeej yuav tsis tso tseg li thiab vim hais tias tsis tau yog leej twg li kiag li. Yog vim li cas thaj chaw ntawm no thiaj tsis yog wb li? Tej xyoob tej ntoo ntawm no, tej chaw no puav leej yog wb niam thiab wb txiv tag nrho, koj puas paub? Paub li, yog hais tias leej twg heev ces leej twg kav xwb. Kuv tsis paub tias yog neb niam neb txiv. Txawm yog neb niam neb txiv los kuv yeej tsis tso tseg ib yam, vim hais tias tej xyoob tej ntoo ntawm no puav leej yog ntuj tsim teb chaws los rau peb noob neej nyob, neb tsis muaj cai yuav los hais tias yog neb li uas tsis pub kuv nyob yuav ntiab kuv ntawm tawm ntawm thaj chaw no mus. Yog tias wb hais npaum li cas koj tsis yuav ces koj txhob tu siab rau wb na. Koj puas cas? Yog tias neb tab paub tiag, kuv tsis neb li. Vim tej chaw ntawm no tsis yog neb li. Os, me zaj, zaj nws ob tug tes xeeb tau tuaj tes xeeb nws xeeb zaj kiag. Tej no koj puas cas? Puas zoo na? Yog tias neb ntshaw plaub neb tsis txhob tu siab no, ob tug phooj ywg. Ncav sab kab tas mus tim xyoob. Cas tsis pom tid, tsis pom ncaj tid. Yog tias neb phov siav kuv yuav tsis tseg neb, ob tug phooj ywg neb tsis txhob tu siab. Ok.